هێیادێ باشم یاد هون چاوانە نا ئەمرێ دەنە نایادێ ریا خۆ سەری گرتی بوو سەر میدیا دێتێ هزگار çitke yadê malê hay jî hebin tamam nayadê heta kengî wê canê me bişewte tamam hûnê kengî derkevin yadê Roşa bajêr çawayê tamam yadê tamam Sayın yolcularımız 10 dakika buradayız. İhtiyacı olan görebilir.
Cihan